Azordi, le 5 oktob 2021, li mark Zourne Mondial de bann Ansegnan. E mo ankor rapel kouma, antan ki minis Ledikasion an 95, mo ti lans premie selebrasion World Teachers' Day. E mo bizin dir ki mo'nn prepar sa evennman la depi tou enn lane. Mo'nn sansibiliz tou bann lekol e lobzektif sete ki tou bann partner dan ledikasion, sa zour la, ou lavey di 5, zot selebre bann profeser. E la, mo bizin dir, ti ena boukou bann moman de tre grann emosion, kot bann zelev vinn rakont, remersie zot profeser, kot bann zelev amenn enn ti kado bann profeser. Dan Lenn, ena bann proverb bien popiler ki dir, "Teachers are the students' second parents." Alor, mo krwar sa li montre nou ki linportans ena vizavi bann profeser e kouma zot zwe enn rol vital dan ledikasion, dan laformasion, dan donn zot lexanp de valer e role model, et cetera. Donk, rol profeser, li sertennman bien, bien santral. E mo bizin dir ki momem, kan mo ti etidian, mo'nn touzour ena apresiasion pou bann profeser. E mo paran pa ti ena mwayin. E la, mo rapel ankor mo pou enn bann profeser primer, Misie Akbar Ali, ki kan ariv dan siziem, li'nn trouv mwa pe bien progrese, li apel mwa, li dir mwa, "Vinn dan mo leson, mo pou donn twa leson gratis." Sa, sete, kouma dir, enn saserdos ki bann profeser ti ena sa lepok la. Dezieman, mo rapel kan mo segonder, mem fees kolez pa ti pe kapav peye regilierman. Me la, mo rapel de profeser ki res an tet la, enn, Misie Bijay Sham. Le regrete Bijay Sham, vreman, mo'nn vreman touse par tou seki li'nn kapav fer pou akonpagn mwa o nivo segonder, e osi lot personn, se profeser Misie Jordan Pounit. Alor, sa de personn la finn mark mwa pandan mo lane skoler segonder o kolez Friendship. E answit, kan mo al Bidjwari, apre fer HSC, la, mo ena plizier profeser ki'nn ed mwa, an pasan, Misie Lam Ping Wing, Misie Ram Brocas, me enn dimoun ki'nn mark mwa boukou, se Philip Kenden. Philip Kenden, ki sa lepok la, ti pe apel li zean an matematik. E gras a li, mo'nn gagn distinksion A dan matematik. E donk, nou realize konbien bann profeser e kapav kontribie. Si mo pa ti gagn tou sa sipor la, definitivman pa ti pou ete zordi. E mo fer enn apel ek bann etidian, hein, zot bizin, zot osi, ena sa sans de gratitid, le respe, e osi ena bann valer dan zot ki permet zot pou reisir dan lavi. Mata, pita, guru, devta. Vedir, si ou respekte ou papa, ou mama ek ou papa, e answit ou bann profeser, guru vedir tou bann dimoun ki ankadre ou, ki gid ou dan labonn direksion, lerla Bondie ouver lebra resevwar ou. Savedir, li ankor met enn fwa linportans de bann profeser kom bann gourou dan nou lavi. Alor donk, mo krwar mo'nn sifizaman dir linportans bann profeser, e se pou sa ki li inportan ki nou soutenir bann profeser. E lekol, tou lekol, mo aprann, malerezman, si mo aprann, enn de lekol fer li, me laplipar bann lekol nepli fer sa omaz a bann profeser lavey di 5, le 4 oktob. Mo bizin dir, kan mo'nn vinn minis, mo'nn demann tou bann profeser ki donn leson. Mo ti donn lekol pou fer donn leson par expre. Lekol primer sirtou, apre lezer de klas, parski avan zelev ti pe al dan garaz pou al pran leson, dan bann kondision ki pa korek pou zot. Par kont, lekol ena tout le fasilite ki bizin. Alor, apre 4 er, apre ler de klas, zot fer zot leson partikilier dan bann meyer kondision. Me la, pwiski zot ti la, mo ti pe dir, exiz bann profeser e bann met lekol asire, bann zelev ki pena mwayin, profeser met li dan so klas, donn li leson pou ki li osi kapav reisir. Alor, mo fer enn apel spesial a bann profeser, a tou bann profeser a Moris, pou dir zot, si zordi, kan zot pe fer zot refleksion lor World Teachers' Day, zot nek zet enn koudey, ferm lizie, go back kot zot, zot koumanse. Kan zot ti zelev, primer, pre-primer, primer, segonder, tersier. E kouma zot bann profeser inn ankadre zot, inn amenn zot, zordi, kan zot dan lansegnman, kan zot devan zot dan zot klas avek zot bann zelev, rapel sa, pou ki zot donn sa bann zanfan la le maximum. Mo krwar nou'nn rate, avek Covid, nou'nn rat enn lokazion, parski kouma Covid ti deklare, ti bizin investir masivman dan formasion bann profeser pou servi teknolozi e investir dan teknolozi pou bann zelev kapav adapte zot e fer zot letid konvenableman. Enn zanfan dan enn fami bien modes, dan Roche Bois, Form 5, li gagn 5 A e enn B. So mama inn kontakte mwa pou dir mwa, li pena mwayin pou aste so liv. Toutswit, nou'nn ofer li tou so bann liv pou HSC. E apre kelke zour, li sonn mwa, li dir mwa, "Misie Parsowan, mersi boukou. E la, pwiski mo pena mwayin, mo pou pran leson dan enn sel size, English mem. Me mo'nn dir li, donn mwa nom sa profeser la. Kan mo'nn telefonn le profeser an kestion, mo'nn koz ek misie Adil Bapoo, ki enn profeser Kolez Deta, e kan mo'nn koz ar li, li'nn vreman tre sansib e li pou ofer a Aurélie so leson dan so size angle gratwitman. E tou seki mo swete, ki nou kontigne respekte, donn bann profeser bann zouti neseser pou zot fer zot travay, me zot, an retour, ena bann responsabilite, ena bann devwar pou ki zot asire ki nou prepar nou zenerasion prezan e fitir pou enn Lil Moris ankor pli prosper, me dan lape e dan larmoni. Mersi.